lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø Gvray mòngkà lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq Gvray mòngkàrì svng tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shvngkà tìyø̄ svng ètashø̀nnøng we shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrà dèní rø vdu we Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristu dvshà mvhøt dvki vrè vhǿm yà ngà wagáng tvrà shìlùng nvng zunlùng svng dvta nò we taq Kristu nø svre we mvvl vzaqshì nøtní apnúng tvleshì nø chutchv́ng we wurgang svng baqò tvrà yv́ng lúnshìe. Dèníò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu nø vzaqshì weí ngà nø ngà dang taqkèní døng dakngà we mø̀í ngà svng dèzv́r dakngà pè ang yv́ng kèní døng dakngà we íe a lòe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 29 ciq Yuda vsvng rìí nø yakà svng tá lún bǿà kvt angmaq nøt mvcø̀n vdùng taq v́l mvnamá mì pwalv́m wani nøngmaq nø Gvray Gvsvng a ngí ni rèsvng bǿshà we dvcìcèrì íshàe wa vtoshì dø tiqdvchá Kristuò mòngkà svng kv́mlv́m vtoshìlv́m rvt gvzà rvzaq nø Vkàngpè svng tvplv́m dvzaq dvkv́ngshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq weshvrà taqø Vkàngpè Yesu vzaqshì lòng vtv́nshì lòng shìlv́m lòng svng gø màsvre nø døngman lòng svng vchà ngò tvrà nø gvzà vpǿ nø ring we dvbulv́m rà íe. Vkàngpè Yesu mèpvng zà nì we nøngmaq shvngbe gø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng shóngnøtní vnvpshì kórshì vzaqshì nø tvleshì laq lú ni. Wemvdv̀m Gvray svng shvrúng we rvcv́ngcèrì døngman lòng svng vchv̀ng lún we rvcv́ngcèrì Gvray svng móngdàn dvpvt dvzaq dvkv́ngshì nø cúnshì lún we rvcv́ngcèrì washì laq lú ni wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Mòngkà taq yadv́ng pv̀n mèpvng Yesu nø Galili móng kaq tvríshìá mì Yuda vsvng rìí ang svng shvtlv́m wàò rvtnø ang nø Yuda móng dí mvneshì wedvgvp nø Yuda vsvng rì shìyvt bóy tuq yò ráì. Iwe angnv̄mrì bóy svng dìá mì mèpvng ang gø mvyø̀ncèí ngvngá mì. Wekvt Yerusalem rì tiqmà nø angmaqí shvtlv́m wàò pè nø yapèní mø̀í ma. Iwe èyv̀ngnøng ang nø dèdè chatdvp yv́ngø kàshø̀n nìgø ang svng angmaqí pà gø mva lò. Yapè nø Kristu ni í we svng lúrìí jø̀ngjǿng dǿ mò we dv́ng mø̀í. Inìgø yapè kayv́ng kèní í we nø nøngmaqí sháìe. Kristu di daq kvt nø ang kayv́ng kèní í we kagǿí gø mvshá lú ngò wae. Yesuí nø noqngø̀m tø̀ngnø taq vkiq sórí mvshǿr shø̀ nò nø ngà kagǿ ǿngà we nvng ngà kayv́ng kèní ǿngà we svng namaqí jø̀ngjǿng èsháshà ma. Ngà nø ngà nøtní dø̀ng dakngà we mø̀í ngà svng dèzv́r dakngà pè nø døngpè í we namaqí ang kaq mèshánøng. Ngà nø ngà yv́ng kèní dø̀ng dakngà rvtnø ngàí ang svng shá ngòe. Vrá a ngí ni ngà svng dèzv́r dakngà a lòe. Wekvt angmaqí ang svng tvplv́m wàòe. Wedø ínìgø ang rvtø̀ shini mvhøqò rvtnø kagǿ gø ang svng wàr zúshì màshvla. Mòngkà vtashìnøng we vnvm chvngrì shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazøt lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùm kà svng bvp nø ni vtō yv̀ngà. shì yà ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zà we dvdì vnà. Wurgáng tø̄ mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lú ngì vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̄m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yà ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zà we dvdì vnà. Wurgáng tø̄ mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lú ngì vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̄m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Vlvng rvtø̀ taq nø lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pamrà. Dèni taq nø lvngcha wa we kà vgo vdòng taqkèní dèmóng vdè rvgaq taq vl we zømwàng sharì svng roqgarshàí wa we kà vgo taqkèní dvmvn mvyønge. Pǿ we pèmè nvmchvng maq, svngbv̀n dvcì nv̀mlat vl pv́ngshì daqì we rvtø̀ taqkèní nøngmaq vsvng rì nø shàyit bv̀nlì wa we svng shá lúnshìe. Chø̀m taqø nìnàrì roqrimkéì we rvtø̀ shimvl dvgvp høqshaq shàyit bv̀nlì nø mvdø̀ng tø̀mø̀ bv̀nlì í we svng yv́ng lúnshìe. Ni vrv̀m v́maqlv́m dvpvt, góngshì shv̀nlv́m dvpvt nvng nv̀nggùn kùngàrì v̀llv́m dvpvt shàyit bv̀nlì taqkèní dvkúmshì we svng shá lú nìe. Dèni labat taq nø nìnà sharì roqrimá mì we í nø shàyit bv̀nlì tiqni mvdv̀m tiqni yúm ráì wa lv́nshì we ínìgø, tóng laqyà tiq lòng dø í bǿì we shàyit bv̀nlì yalòng svng dvtut wa we vsvng rì gø gvzà vl we svng yv́ng lú nìe. Téwa lvngàré rì taq cv̀m lvpat taqkèní lvpoq lá ngì nø càlòng càcø̀n cèrì wa mì we taq nøt lúm nø shvmunshàì we laqyà taqkèní pv́ngshàì we íe. Telong dvgvp nø rá shvnvt tvli shahǿng shv̀m mvtip taqkèní shàyit bv̀nlì rì washàìe. Dèni bvt taq mònggv̀n móngdàn vrv̀m nvng vdè móng rvgaq taq gø móng uqkv́ng shúrì taqkèní wedø í we bv̀nlì rì svng vgv́m lú ngà we ínìgø, shàyit bv̀nlì yalòng nø wulaq bv̀nlì tiq lòng dø nv̀mv̄m we tø̀mø̀ rì taq yv́ng lúnshìe. Wedø í we vdòng taq shàyit rì nø nøt lúm nø wa we mvdv̀m jàgv̀msùng lúnlv́m dvpvt wa we lap svng vyuq ráì. Vdè Myanmar móngdànò Shìgùng mvlø̀ngrì taq cǿcè kàng, kàngzì, poqlv́m, vzuq dø í we nìnà sharì be nø vmv́ng lú ngì we íe. Jø̀ngjǿng ni shàyøt bv̀nlì wàm we vsvngrì taq jàgv̀msùng lúmlv́m dvpvt wa we ínìgø dvrá updi vgv́m we vdòng taq mvyø̀ ní nv̀mv̄m we í rvtnø lún vdu dv́ngte vmyvtrì mvlú nò wv́ngzà pèò vjú dvpvt wa ív̄m we svng yv́ng lúnshìe. Pø̀í we pèmè nv̀mchv̀ng ma vdè móng shìgùng mvlø̀ng shǿngsùng rì nvng zø̀mwàng sharì nø vtv̄ngshaq ring nø dvpǿ shvdún mvlúnshì we íe. Darì vkupkàng maqbat taq nø shàyøt bv̀nlì wa we ínìgø zø̀mwàng sharì taqkèní lúnshì we dvrèrì svng nv̀mv̄m we màvl vdèò chø̀m taq gà lò nø roqri mò we svng yv́ng lúnshìe. Mèpvng kaq nø wv́ngzàrì taqkèní zø̀mwàng sha dvrèrì wv̀naq nà weí shàyøt bv̀nlì svng téwa dvdvtnaq nà shvtnga rø̀ng, poqlv́m rø̀ng, shvwí svkí shapòr dø í we dvrèrì nø wv́ngzàrì dvhø̀ taq dvpǿ lúnshì we í nø tiqni mvdv̀m tiqni bé mv̄nshì ráì. Wedø í rvtnø pø̄ we pèmè nv̀mchv̀ng ma svngbv̀n dvcì mvlø̀ng shúngsùng rì nvng zø̀mwàng sha nga warì nø tā svng tùbùmkéì nø wa cúnshàì we í nø shvngbe nø vdu vbóng dø v́lrà we íe. Wedø í lòng taq zø̀mwàng sha nga rì bé mvdaq vmv́ng mvdaq wa we cíngsháì nøt taqkèní zø̀mwàng sharì taq laq màréshàì vdè móng vdèò rvgaq svng roqgarshàì wvng paqzí dvkǿm mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m mòngzv̀ròng laq tuq daq. Yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. dvbvngshú. Kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lutv́me. Tiqbv̀nlv́m màvl shvtshùcè a lúnìe, lúnshì zìdvng svng oqà. Rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lutv́me. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Mvjor dvgvp dvbvngshú. Kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv́m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lutv́me. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne. Shvngkeni nv̀mlè rá nìgø kàngpè rv̀n nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shìmrà kàngpè jejú nø lupv́nge. Rvtø̀ vrv́m shvringe. Gvray shvlá rvcø̀nshì lóne.